Wel, yn y tri achos mae yna drafodaethau cyfansoddiadol wedi bod, cwestiynau ynglyn â y status quo, a ddylid cael mwy o rymoedd iddyn nhw, neu ydyn nhw eisiau hawliau annibyniaeth yn gyfan gwbl a dod yn wladwriaeth ar wahân. A dwi'n meddwl, da ni ddim yn gwybod lot am beth sy'n dylanwadu ar agweddau pobl, a'r duedd ydy i holi trwy arolygon barn. A mae'r prosiect yma'n wahanol iawn, achos mae o'n defnyddio ffotograffiaeth fel sail i bobl feddwl am i'w agweddau a beth sy'n dylanwadu ar sut maen nhw'n teimlo tuag at annibyniaeth. Felly mae'n cyfoethogi'n dealltwriaeth ni o agweddau tuag at annibyniaeth ac yn cyfrannu at y trafodaethau cyfansoddiadol yn y tri achos. Mae yna bethau cyffredin yn y tri achos, felly da ni'n gweld hunaniaeth yn chwarae rhan bwysig yn dylanwadu ar sut mae pobl yn teimlo yn y tri achos. Weithiau mae'n golygu bod pobl fwy o blaid annibyniaeth, weithiau yn erbyn. Mae'r hunaniaeth yn amrywio, dylanwad, helaniaeth, y wladwriaeth yn amrywio. Ond mae yna wahaniaethau hefyd o ran effaith hunaniaeth, ond o ran ffactorau eraill hefyd. Be da ni'n gweld ydy bod dylanwad y referendwm 2017 yng Nghatalonia wedi bod yn sylweddol iawn ar yr agweddau oherwydd bod na drais wedi bod, oherwydd bod y wladwriaeth Sbaenaidd wedi ymyrryd yn y broses ac yn y blaen a gan ddefnyddio grym. Mae hwnna'n drawiadol iawn yn y lluniau sy'n dod o Catalonia oherwydd y profiad yna. Mae hanes hanes pobl i dealltwriaeth nhw, hanes y gwledydd yn cael dylanwad, teimlad yn gyffredin ymysg enghraifft Catalonia o Gymru o deimlo bod diwylliant nhw dan fygythiad, unai wedi bod dan fygythiad yn hanesyddol neu yn dan fygythiad rwan, ieithoedd lleiafrifol dan fygythiad. Mae hwnna'n gallu bod yn impetus yn rhai achosion i bobl deimlo o blaid annibyniaeth. Mewn achos fel Cymru, mae yna deimlad o exploitio economaidd a bod hwnna'n gyrru agweddau pobl tuag at annibyniaeth. Ac felly mae yna amrywiaeth, ond eto nifer o ffactorau gyffredin o ran yr ymdeimlad yma o bwysigrwydd hanes ac isio y rhai pobl yn teimlo gobeithio'n cryf ynglyn â annibyniaeth. Wel, dyma'r arddangosfa gyntaf o'i bath i ddefnyddio dull ffotograffiaeth fel sail i ddechrau trafodaethau am annibyniaeth mewn gwahanol gyd-destunau fan hyn ac i gymharu ar draws yr achosion. Felly mae o'n cyfoethogi'r drafodaeth. Mae hefyd yn rhoi cyfle i'r rhai sy'n dod i'r arddangosfa feddwl, wel, sut maen nhw'n, beth maen nhw'n elwa o edrych ar yr arddangosfa, o'r enni dealltwriaeth nhw o annibyniaeth. Mae yna gasgliadau academaidd yn dod o'r prosiect yma, ond hefyd rhai profiad mwy ymarferol i'r rhai sy'n mynychu o gael gweld yr arddangosfa a sut mae hwnna'n gallu dylanwadu ar i'w safbwyntiau nhw eu hunan, neu wneud iddyn nhw feddwl am annibyniaeth yn wahanol. A dwi'n meddwl beth da ni'n gweld ydy bod y ffotograffiaeth yn ffordd o roi mewnwelediad i bersbectifau gwahanol, bod o'n ffordd i ni ddeall ochrau gwahanol y trafodaethau yma, yn enwedig mewn cyd-destun lle mae yna dueddiad i ni gael trafodaethau sydd wedi cael eu pegynnu o blaid neu yn erbyn. Mae'n rhoi bach mwy o liw ar y llwyd yn y canol. Mae yna fel taith i blant o gwmpas yr arddangosfa yn chwilio am wahanol bethau ac ateb cwestiynau am bethau maen nhw'n gallu gweld yn yr arddangosfa ei hun. Mae yna hefyd gyfle iddyn nhw greu baner yn symbolu i'w tŷ nhw neu i'w pentre nhw neu tref nhw. Mae yna hefyd gofyn i bawb beth sy'n bwysig iddyn nhw am ddyfodol cyfansoddiadol Cymru a deunyddiau mwyn mynegu hynna ar bapur neu defnydd ac yn y blaen. A mae yna holiadur
i bobl lenwi os dyn nhw eisiau deithio ni sut maen nhw'n teimlo am yr arddangosfa. Ar yr un pryd, just hollol iawn hefyd i just fynd o gwmpas yr arddangosfa'n cael golwg a peidio gwneud y gweithgareddau. Ond gobeithio fydd pobl yn mwynhau o fel profiad. Mae yna fwy o wybodaeth am yr hyn da ni wedi darparu fel gwybodaeth yn yr arddangosfa ar gael ar-lein. Tas o pobl eisiau gwybod mwy am y prosiect hefyd, fydden nhw'n gallu sganio codau QR a ffeindio mwy o wybodaeth. Ond gobeithio fydd pobl yn mwynhau y profiad a da ni'n teimlo bod ffotograffiaeth yn ffordd effeithiol o edrych ar faes cyfansoddiadol. Mae yna lot o bwyslais yng Nghymru ar bara y drafodaeth cyfansoddiadol sydd wedi dechrau yn sgil yr Comisiwn Annibynnol ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru, a dyn ni'n gobeithio bod yr arddangosfa yma yn cyfrannu at barhau y trafodaethau yma. Mae nid jyst rhywbeth i gwleidyddion sydd wedi'w ethol ydy trafod materion cyfansoddiadol. Mae materion cyfansoddiadol yn effeithio'r bobl o ddydd i ddydd, ac mae'r arddangosfa yma'n rhyw fath o rhoi platfform a lle i ystyried hynny.